Pierwsze pytanie do pana burmistrza to czy Ustka może zainteresować francuskich turystów? La première question qu'il voudrait vous poser, c'est si Ustka peut intéresser les touristes français. Je pense que oui, c'est une belle ville, en plus qui a une belle plage et qui est bien placée. La région en plus est agréable et je pense que les touristes français peuvent être intéressés, oui. No, myślę, że turyści francuscy będą zainteresowani, bo jest ładne miasto, piękna plaża i w ogóle ładne okolice. Ale Ustka nie jest jednak jedną z miejscowości, które można spotkać na Lazurowym Wybrzeżu, więc co takiego może przyciągnąć Francuzów? Mais Ustka, ce n'est pas un lieu comme au bord de la mer Méditerranée sur la côte d'Azur. Alors, qu'est-ce qui peut intéresser les Français à Ustka? Mais les Français s'intéressent à autre chose que la Côte d'Azur. Je pense qu'on est à une époque où en Europe et dans le monde on aime se promener et aller voir. Et la Baltique a des côtés intéressants que n'a pas la Côte d'Azur. La Côte d'Azur c'est les plages et puis c'est aussi relativement très cher. Więc Francuzi to nie tylko Lazurowe Wybrzeże. W tej chwili wędrują w różnych miejscach, chcą dużo poznać i uważa, że Ustka jest pięknym miastem, są ładne plaże i w związku z tym na pewno też skorzystają. Jakie mogą być wymierne efekty obu miast? Quels sont les effets de la coopération des deux villes? Nous, c'est un double effet parce que la France a toujours été proche de la Pologne et qu'en plus la ville d'Omécourt compte parmi elles 30% de Polonais. Donc vous voyez que c'est des villes qui ont des points communs, qui en tout cas partagent en partie une même population et puis une vieille amitié qui est très ancienne et qui est séculaire. No więc są dwa powody, że Ustka jest miastem, to znaczy ta współpraca między Ustką a naszym miastem to, że od wieków właściwie była przyjaźń polsko-francuska, że była ta przyjaźń. Oprócz tego w naszym mieście mieszka około 30% Polaków, więc też jesteśmy związani jak gdyby z Polską. Smakuje panu polska kuchnia? Est-ce que la cuisine polonaise vous convient? Écoutez, ce que j'ai mangé depuis hier soir était très très bon. Więc to, co jadł od wczoraj wieczora, było bardzo, bardzo dobre. Czy będzie pan szukał będąc w Ustce na przykład ślimaków albo żabich udek? Est-ce que vous allez chercher, si quand vous serez à Ustka, est-ce que vous allez chercher des cuisses de grenouille ou des escargots? Non, ça on en mange en France et quand on va à l'étranger, l'intérêt c'est de découvrir la cuisine du pays. To jedzą we Francji, a jeżeli jadą za granicę, to chcą poznać kuchnię tego kraju. Skąd pomysł, żeby nawiązać współpracę z Ustką? D'où vient l'idée de coopérer avec Ustka? C'est un habitant d'Omécourt qui est d'origine polonaise, qui est venu habiter à Ustka à la retraite et puis qui nous a mis en contact. Et comme il y a beaucoup de Polonais à Omécourt, voilà comment les choses se sont faites. Mieszkaniec Polak, który mieszkał wiele lat w Omécourt, po prostu, a teraz, kiedy już jest na emeryturze, mieszka w Ustce i to on właśnie zaproponował tę współpracę, a ponieważ jest dużo Polaków tam, więc podjęli myśl. Co wspólnego mają obydwa miasta? Et qu'est-ce qu'il y a de commun entre les deux villes? Il y a un passé industriel puisque la ville d'Omécourt avait des mines et des usines et ici c'était les chantiers navals. Donc je pense que ça c'est international. Tous les gens qui ont travaillé dans des métiers durs, dans des métiers de l'acier ont au moins ça en point commun. No więc u nich są huty i kopalnie. Natomiast tu jest stocznia w Ustce i to są takie zakłady, gdzie praca jest bardzo trudna i ciężka i u nich i u nas. I w związku z tym uważają, że to było jedna z idei, żeby jednak się współpracować z Ustką. Z tym naszym nowym miastem partnerskim Omécourt z Francji liczymy przede wszystkim na współpracę w dziedzinie kultury, szkolnictwa, wymiany doświadczeń w restrukturyzacji u nich kopalnie, przemysł, u nas kiedyś była stocznia. Jak wychodzić z tych problemów, żeby
te zakłady, które zostały zlikwidowane tam i u nas, jak je na nowo zagospodarowywać, żeby tworzyć też nowe miejsca pracy. Oni wcześniej to zaczęli, też mają doświadczenia. No i niebagatelne jest to, żeby mieszkańcy tego miasta przede wszystkim i regionu przyjeżdżali do nas jako wczasowicze, turyści, właśnie, czy potencjalni kuracjusze, bo to jest... oferta dla nich, jakoś będziecie się ukierunkowywali na francuskich turystów, no bo dotychczas takiej oferty nie ma. Nawet nie ma informatorów francuskojęzycznych, to niemiecki język króluje tutaj w naszym terenie. Będziemy, bo liczymy na to, że Francuzi na pewno lubią też podróżować. Co prawda mają swoje piękne plaże, ale nasze są oryginalne i też interesujące, a oni, ten region Homekurt jest blisko granicy niemieckiej, także też mają daleko do swoich kurortów nadmorskich, a pierwsze wrażenia, które tutaj z ich pobytu widać, że im się bardzo podoba. Pan burmistrz powiedział, że będzie zachęcał swoich mieszkańców i mieszkańców regionu do przyjazdu, do odwiedzania Ustki. Panie burmistrzu, czy Francuzi mogą w jakiś sposób pomóc? No, współpracujemy z Kapel. Kapel pomaga naszemu domowi dziecka, fundowała wóz dla straży pożarnej. Czy na taką pomoc możemy liczyć również ze strony Francji? No, to są pierwsze nasze kroki i na pewno będzie to korzystne dla nas. Na pewno wspólne programy o dofinansowanie ze środków unijnych jako partnerzy będą też nam pomagać, będą dla nas popierać nas w tej dziedzinie. Także korzyści na pewno będą obopólne.